Selanjutnya di halaman 37, the Transnational Corporation is a special type of MNC that operates worldwide without having one national headquarters. The Transnational Executive thinks in the terms of interport rather than looking upon operation in other countries as being foreign operation. Competition of the company licenses in different parts of the world contain profit continuous service as the workers from different time zones taking their contribution when work and in another time zone. Tokyo-based Trend Micro, a specialist in combating computer virus, is a highly development traditional company. Trend Micro is able to respond quickly because it spreads the top executive engineering and support staff around the world to extend the response to new virus threats. Like with the internet virus become global to fake that we had to become a global company, say Kellerman. Steve Chang, a Taiwanese who license to company, yang artinya yaitu perusahaan tradisional jenis MNC khusus yang beroperasi di seluruh dunia. Perusahaan eksekutif tradisional berpikir dalam kaitannya dengan seluruh dunia dibandingkan memandang operasi dengan negara lain sebagai operasi luar negeri. Komponen perusahaan yang berlokasi di berbagai belahan dunia terkadang memberi layanan berkelanjutan ketika bekerja dari zona waktu berbeda mulai berkontribusi ketika pekerjaan berakhir di zona waktu yang lain. Trend Micro mampu merespon dengan cepat karena menyebabkan eksekutif puncak, insinyur dan staf pendukung di seluruh dunia untuk meningkatkan responnya terhadap ancaman virus baru. Pusat respon virus utama berada di Filipina, namun 6 laboratorium lainnya tersebar dari Mulid hingga Tokyo. Dengan internet virus menjadi global, untuk melawan mereka kami harus menjadi pengusaha global, kata ketua Steve Chang, warga Taiwan yang menunjukkan perusahaan tersebut. Two key issues in international policy and management are government agreement about trade outsourcing or offshoring. Both issues have been highly challenging for many companies, workers, and countries. Dua isu utama dalam bisnis dalam manajemen internasional adalah perjanjian pemerintah menjadi mengenai perdagangan dan outsourcing atau kedua permasalahan ini merupakan tantangan besar bagi banyak perusahaan, pekerjaan, dan negara. Trade agreement among countries. Trade agreement are among for international management because the agreement facilitate business in exporting, importing, and building costs in other countries. The agreement have triggered considerable controversy, often leading to anti-trade agreement demonstrations. Perjanjian perdagangan antar negara. Perdagangan penting untuk memahami manajemen internasional karena perjanjian ini memfasilitasi dalam mengekspor, mengimpor, dan membangun barang di negara lain. Perjanjian tersebut telah memicu banyak kontroversi yang seringkali berujung pada demonstrasi anti perjanjian perdagangan. The North America Free Trade Agreement (NAFTA) atau Perjanjian Perdagangan Bebas Amerika Utara (NAFTA). NAFTA is the Liberty Trading Relation among the United States, Canada, and Mexico. NAFTA menjalin hubungan perdagangan liberal antara Amerika Serikat, Kanada, dan Meksiko. The patch also called for the gradual remove the tariff and another barriers in the most good product and sold in the United States. Fakta NAFTA tersebut juga menyerukan penghapusan terhadap tarif dan hambatan perdagangan lainnya terhadap sebagian besar barang yang diproduksi dan dijual di Amerika Serikat. Pada tahun 1994, perjanjian tersebut menciptakan zona perdagangan raksasa yang berdentang dari Samudra Atlantik hingga Teluk Meksiko. NAFTA membentuk zona perdagangan bebas tersebut terbesar kedua di dunia, menyatukan 450 juta konsumen di ketiga negara tersebut. Zona perdagangan bebas terbesar adalah Uni Eropa. Many companies benefit from NAFTA because of the better on the two other countries in the patch. Consequently, U.S. trade with Mexico and Canada has increased dramatically. Many U.S. companies have expanded sales of industrial and consumer products of Canada and Mexico. These products include computer, DVD, and machine tools. As a result of Natal, Canadian and Mexican firms have sold more products on the United States. NAFTA. Banyak perusahaan mendapatkan keuntungan dari NAFTA karena aksesnya lebih baik kedua negara lain dalam fakta tersebut. Akibatnya perdagangan AS dengan Meksiko dan Kanada meningkat drastis. Banyak perusahaan AS telah memperluas perjualan produk industri dan konsumen ke Kanada dan Meksiko.
Baik, selanjutnya yaitu more Canadian and Mexican beer now flow in the United States, and the sale of electric product and furniture and has increased. Much of the surge in the Mexican auto industry can be attributed to the substantial drop in the tariff between the United States and Mexico. Kini semakin banyak bir Kanada dan Meksiko yang beredar di Amerika. Sebagian besar peningkatan industri otomotif Meksiko disebabkan oleh penurunan tarif yang signifikan antara Amerika Serikat dan Meksiko. Large American manufacturers benefit from NAFTA, as this leveled production costs and boosted profit by opening factories in Mexico where workers are paid about $3 an hour. In addition to auto manufacture, computer and electronic companies have used Mexico as a platform for fast, inexpensive, and flexible productivitas fasilitas. Pabrikan besar Amerika mendapatkan manfaat dari NAFTA karena mereka memangkas biaya produksi sekitar $3 per jam. Selain produsen mobil, perusahaan komputer dan elektronik telah menggunakan Meksiko sebagai platform untuk fasilitas produksi yang cepat, murah, dan fleksibel. A number of critics perceive NAFTA to be a miserable failure. Many labor unions especially argue that NAFTA threatens jobs of American workers. For example, workers in Ohio claim that NAFTA has devastated lives in their part of the country. Many Mexican farm workers lost our economical when subsidies and import quotas were lifted. Illegal immigrants to the United States surged as millions of rural Mexican citizens left Mexican farms in search of opportunity. Critics of NAFTA point out that the argument does not maintain labor or environmental standard. Kritikus menganggap NAFTA sebagai kegagalan yang menyedihkan. Banyak perwakilan serikat pekerja berpendapat bahwa NAFTA mengancam lapangan kerja bagi pekerja Amerika. Misalnya, para pekerja di Ohio mengklaim bahwa NAFTA telah menghancurkan kehidupan di wilayah mereka. Ketika jutaan warga pedesaan Meksiko meninggalkan pertanian Meksiko untuk mencari peluang, kritik terhadap NAFTA menunjukkan bahwa perjanjian tersebut tidak menjaga standar ketenagakerjaan atau lingkungan hidup. Central America Free Trade Agreement (CAFTA). The United States Dominican Republic Central American Free Trade Agreement (CAFTA) is another free trade agreement that the United States has joined with other countries in the Western Hemisphere. United States Dominican Republic is included in the official name of CAFTA. Use government policies have granted the six countries already in the agreement related open access to American market to their goods, while at the same time facilitating use entry into their market. CAFTA has eliminated all tariff on 80% of used manufactured goods, with further reduction in tariff planned. Agricultural product, professional service, and investment are included in CAFTA. The agreement also strengthens regulatory standards and environmental protection in Central America and the Dominican Republic. Independent outside monitoring is permitted. Perjanjian Perdagangan Bebas Amerika Serikat atau Amerika Tengah atau CAFTA. Perjanjian Perdagangan Amerika Tengah adalah perjanjian perdagangan bebas lainnya yang telah diikuti oleh Amerika Serikat dengan negara-negara di belahan barat. Kebijakan pemerintah Islam memberikan 6 negara yang telah mendatangi perjanjian yang terbuka ke pasar Amerika yang untuk barang-barang mereka, dan pada saat yang sama terbuka ke pasar Amerika yang untuk barang-barang mereka. Produk pertanian, jasa personal, dan investasi termasuk dalam CAFTA. Perjanjian tersebut juga memperkuat standar peraturan dan perlindungan lingkungan di Amerika Tengah dan Republik Dominika Independen. Pemantauan dari luar diperbolehkan. SIG 6 diperbolehkan. Harapan utama para pendukung perjanjian ini adalah perjanjian perdagangan bebas yang berarti 34 negara yang mencakup semua negara di belahan bagian barat kecuali Kuba. Kritik terhadap usulan perjanjian ini berpendapat bahwa ribuan pekerja tekstil yang pakaian jadi akan hilang di Amerika Serikat. Ini macam-macamnya ya guys. The Europa Union
EU. The European Union is a 27 national alliance that virtually turns member countries into single market for its cost service and investment strategy. The EU was a multinational nation for many years, in consecutive to international nations, and has become the world's largest economic entity. The EU trades with member nations, the United States, Canada, and other countries throughout the world. The managed friends and no investment extensively in Europe. An example of the unity created among nations is the SCARS agreement. The agreement ended passport control and custom check at many borders, creating a single space where EU citizens can travel, work, and invest. A major step for the European Union is its monetary union, in which plus countries trade their national money for currency. The euro. The euro fluctuated in value in 2010. €1 was worth about $1.15. Uni Eropa ini adalah organisasi 27 negara Eropa yang menjadi pasar tunggal untuk ide, barang, jasa, dan strategi investasi. UE merupakan aliansi 15 negara selama bertahun-tahun. Negara ini terus menggabungkan negara-negara baru dan menjadi entitas ekonomi terbesar di dunia. UE berkaitan dengan negara-negara anggotanya seperti Kanada, Jepang. Contohnya yaitu perjanjian Schengen. Perjanjian tersebut mengakhiri pengawasan paspor dan pemeriksaan bea cukai di banyak perbatasan, menciptakan satu ruang di mana warga negara UE dapat berpergian, bekerja, dan berinvestasi. Sebuah langkah besar bagi Uni Eropa telah penyatuan moneter, di mana 11 negara memperdagangkan uang nasional mereka dengan mata uang yang disebut euro. Nilai euro berfluktuasi pada tahun 2010, yaitu bernilai 1,40 US dollar. Selanjutnya, the World Trade Organization atau WTO, Organisasi Perdagangan Dunia. The World Trade Organization is the only international agency overseeing the rules of international trade. It liberalizes trade among many nations throughout the world. The idea is to lower trade barriers through facilitating international trade, with the ultimate goal of moving the world toward free trade and open market. According to the most favored nation clause, each member country is supposed to grant all other member countries the most favorable treatment it can any country with respect to imports and exports. As a result, all countries are disposed to make trade with other member countries with easy. Organisasi Perdagangan Dunia adalah satu-satunya badan internasional yang mengawasi aturan perdagangan internasional. Ia melibatkan perdagangan di antara banyak negara di seluruh dunia. Intinya adalah untuk menurunkan hambatan perdagangan sehingga memvalidasi perdagangan internasional dengan tujuan akhir menggerakkan dunia menuju perdagangan bebas dan pasar tertentu. An important function of the World Trade Organization is to resolve dispute between two countries. Fungsi penting organisasi perdagangan dunia adalah menyelesaikan perselisihan perdagangan antara dua negara. Keputusan WTO bersifat mutlak dan semua anggota harus mematuhi keputusannya. The WTO now has about 150 member countries, which account for about 95% of world trade. Lower trade barrier eliminate the artificially high prices consumer prefer paid for imported goods. Mencakup sekitar 95% perdagangan dunia. Hambatan perdagangan yang lebih rendah menghilangkan harga tinggi yang sebelumnya dibayar konsumen untuk barang-barang impor. Masalah yang terus berkelanjutan bahwa WTO adalah ketidakpercayaan terhadap negara-negara berkembang yang mengklaim bahwa mereka diintimidasi oleh negara-negara kaya. One issue in facilitating trade, a continuing problem for the WTO, is the distrust of developing countries that claim they are bullied by rich countries. Instead, the developing countries want trade agreement that we also help for national contract is done. The WTO exerts too much authority, such a ruling that the EU law banning foreign traded beef is illegal.
Sebaliknya, negara-negara menginginkan perjanjian perdagangan yang juga akan membantu negara-negara miskin. Kekhawatiran lainnya adalah WTO menggunakan terlalu banyak wewenang, seperti memastikan bahwa undang-undang dan melarang daging sapi yang seolah dengan hormat adalah tindakan ilegal. One issue in facilitated trade is that global trade liberalizes to continuous job cuts and downward pressure on wages in industrial nations. The concern about global trade contribution to worker exploitation is so strong that riots frequently take place outside the meeting of the WTO. Salah satu permasalahan dalam memfasilitasi perdagangan adalah liberalisasi perdagangan global yang menyebabkan terus-menerus terjadi PHK dan tekanan terhadap upah dari negara-negara industri. The authors regularly pledge security worker with rocker and smash the window of American-owned stores and U.S. franchise abroad. MC Donald Restaurant African target because MC Donald symbols America trade overseas. Para perusuh seringkali melempari petugas kepada restoran MC Donald. MC Donald sering menjadi sasaran karena MC Donald melambangkan perdagangan Amerika. The counter-argument to objection to overseas trade in the free trade in the long run created more job opportunities by making it possible to export more value. For example, the United States has more recycled paper than it needs, and the same time China and their developing countries such as India are building paper plants who have secured efforts as a result. The countries are big purpose of cellulose fiber. And the last argument is that when companies shift manufacturing to low-wage countries, these companies can remain more cost competitive. As a consequence of globalizing production, the companies stay in position and the gap domestic worker employed. Argumen tandingan terhadap keberatan terhadap perdagangan luar negeri adalah bahwa perdagangan bebas dalam jangka panjang menciptakan lebih banyak lapangan kerja dengan memberikan ekspor lebih bebas. Misalnya Amerika memiliki lebih banyak kertas daur ulang dibandingkan kebutuhannya. Pertanyaan saat Tiongkok dan negara-negara lainnya seperti India sedang membangun pabrik kertas namun kekurangan hutan. Akibatnya negara-negara ini menjadi pembeli serat selulose dalam jumlah besar. Global outsourcing export international trade atau pengaliadayaan global sebagai bagian dari perdagangan internasional. The trade agreement described above have made it much easier for companies to have manufacturing and many service performed in other countries. In general, outsourcing refers in the particular of hiring an individual or another company outside the organization to perform work. Here we are concerned with global outsourcing, sometimes referred to as offshoring. We will visit outsourcing again capture as part of the discussion or organization structure. Outshoring terus berkembang cakupannya sehingga meningkatkan perdagangan antar negara. Jumlah industri yang kebal terhadap outsourcing semakin menyusut. Salah satunya adalah industri konstruksi di Amerika, terutama karena konstruksi dianggap sebagai aktivitas lokal atau regional di daerah tersebut. Saat ini komponen utama seperti panel untuk bangunan mungkin aktivitas lokal atau regional dari negara lain. Beberapa pekerjaan pengetahuan termasuk analisis keuangan dan pekerjaan hukum dan dilakukan secara global. Di Gurgaon, India misalnya, Mitra Kopal melakukan riset eksklusif pendapat tetap dan perdagangan untuk bank-bank ternama seperti Goldman Sachs dan JP Morgan. Pengaliadayaan hukum ke firma pengacara di India juga telah berkembang pesat dalam beberapa tahun terakhir untuk membantu penurunan biaya hukum di Amerika Serikat. Kekuatan utama di balik outsourcing global adalah tekanan yang diberikan oleh Amerika. A major force behind global outsourcing in the prices discount retailers such as Walmart, Target, and Dollar General excel on manufacture to keep their process low. Visual and Mermaid doll bill sold for $100 at a discount store in the United States. The distributor of the dolls must rely on an extreme low price manufacturer to be able to sell the doll to the retailer for about 50 cents. The doll is made in China, wherein the cost of production is extremely low, sending so much manufacturing and service work. Pengecer diskon seperti Walmart, Target, dan Dollar General kepada produsen untuk menjaga harga tetap rendah. Visualisasikan boneka Putri Duyung dijual dengan harga $1.000 itu diskon Amerika Serikat.
Distribusi boneka-boneka ini harus bergantung pada perusahaan dengan harga yang sangat rendah untuk dapat menjual boneka tersebut ke pengeceran dengan harga sekitar 50 sen. Boneka itu dibuat di Tiongkok, yang biayanya produksinya sangat rendah, mengirimkan begitu banyak pekerjaan manufaktur dan jasa. Baik, sekian, ini adalah tugas saya kajian teks Inggris review dari halaman 21 sampai halaman 40. Baik, sekian. Kalau ada salah kata dan kata-kata yang kurang enak atau kurang cocok, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.